Hola, yo soy Flavia y el día de hoy les voy a enseñar a hacer una receta de slime que es súper fácil y muy económica. Los ingredientes que vamos a necesitar para este slime son los siguientes. Bueno, vamos a necesitar plasticola o cola, un recipiente, talco. Tú puedes usar talco para pies o para bebé. Yo estoy usando para bebé, que es con el que me salió. Déjame acá abajito en los comentarios si a ti te salió con bebés. Bueno, vamos a comenzar. Vamos a echar el botecito plasticola. Yo le voy a echar tantita plasticola.